NGO nasionál Belun fó sai rezultadu monitorizasaun dadus insidente no mudansa situasaun durante estadu emerjénsia hasoru surtu COVID-19. Tuir jestór Belun Miguel Mau Soares hateten, liuhusi komunikadu imprensa ba jornalista sira iha FONGTIL sesta ne'e katak, kona-ba rezultadu monitorizasaun ne'ebé halo iha implementasaun estadu emerjénsia iha Timor laran, hasoru surtu COVID-19 nian. Monitorizasaun ne'e hala'o iha munisípiu neen, ne'e mak totál asidente hamutuk 63, hanesan munisípiu Baucau, Covalima, Dili, Liquiçá, Lautém no Viqueque. Tuir Belun nia pilar ida ko'alia kona-ba prevensaun kompletu liuhusi programa ida bolu Atensaun Responsivu, ne'e duni halo monitorizasaun ba iha munisípiu neen. Iha munisípiu neen ne'e, ne'e maka Belun nia ema halo monitorizasaun ne'ebá, totál insidente ne'ebé mosu iha munisípiu neen ne'e hamutuk 63. 63 ne'e iha munisípiu ne'ebé, Baucau, Covalima, Dili, Liquiçá, Lautém no Viqueque. Nia hatutan, Belun hetan asidente violénsia ne'ebé mosu iha munisípiu Baucau hamutuk 17, Covalima 10, Dili 15, Lautém rua, Liquiçá sia, no iha Viqueque 10. Blandina Mauno, STL News.